Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Паян эпир сирӗнпе пӗрле иртсе пыракан эрнери чи палӑрнӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Вӗсенчен хӑшне-пӗрне тӗплӗрех сӳтсе явӑпӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен эрне тишкерӗвӗ. Тунтикун Михаил Игнатьев ҫамрӑксене Тӑван ҫӗршыва юратма, паттӑрсен ятне упрама хавхалантаракан хушу кӑларчӗ. Ун пирки вӑл правительство пайташӗсемпе ирттерекен канашлура пӗлтерчӗ. Документпа килӗшӳллӗн ҫулсеренех республикӑри шырав отрячӗсене ятарлӑ грантсем парса тӑрӗҫ. Виҫҫӗшӗ ҫӗршер пин тенкӗ, тепӗр виҫҫӗшӗ 75 пиншер. Иртнӗ эрне вӗҫӗнче вара республика Пуҫлӑхӗ шкулсене укҫа-тенкӗпе пулӑшасси пирки йышӑну кӑларчӗ. Хамӑр паянхи кӑларӑмра эпир вӗрентӳ ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем тавра тӗплӗнрех те калаҫӑпӑр-ха. Кӑшт каярах Чӑваш Республикин вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министрӗпе Юрий Николаевич Исаевпа тӗл пулӑпӑр. Халӗ вара ытти ӗҫ-пуҫ ҫинчен. Эрне пуҫламӑшӗнчи ларура ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов уй-хирти кӗрхи ӗҫсем епле пынипе паллаштарчӗ. Калӑпӑр, ун чухне ҫӗрулмие пурӗ лаптӑкӑн 90 процентӗнчен пухса илнӗччӗ. Эрне вӗҫӗнче вара ҫак кӑтарту 97 процента ҫитрӗ. Пахча-ҫимӗҫ пухса кӗртес ӗҫ те вӗҫленсе пырать. Кӑҫал республикӑри ҫичӗ районта тӗш-тырӑлӑх куккурус акнӑччӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 51 центнер ҫурӑ. Ҫитес эрнекун вара Чӑваш Ен ҫӗр ӗҫченӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Саламламалӑх, тав тумалӑх пур вӗсене. Кӑтартусем пӗлтӗрхинчен чылай аванрах. Сӑмахран, тӗш-тырӑ тухӑҫлӑхӗ кӑҫал пӗр гектартан вӑтамран 23 центнера яхӑн. Пӗлтӗр вӑл 20 ытларах кӑна пулнӑ. Чӑвашсем мӗн авалтанпах хӑмла туса илессипе палӑрнӑ. Ахальтен мар ӑна республика гербӗ ҫине те ӳкернӗ. Халӗ симӗс ылтӑна шел пулин те тӑватӑ районта кӑна туса ҫитӗнтереҫҫӗ. Раҫҫейри нумай тӑрӑхра вара хӑмлана урӑх ҫӗршывсенчен кӳрсе килеҫҫӗ. Ҫак эрнере Чӑваш Республикинче Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин пысӑк делегацийӗ ӗҫлерӗ. Тӗп ыйту – хӑмла лаптӑкӗсене ӳстересси. 20-мӗш ҫулсенчен пуҫласа ӗнтӗ ҫакӑ симӗс ылтӑн туса илес енӗпе, хӑмла туса илес енӗпе ӗҫлеме пуҫланӑ. 30-мӗш ҫулсенче вара ӑна ҫак пысӑк масштабсемпе ял хуҫалӑх предприятийӗсенче туса илме пуҫланӑ. Малтан вӑрмансенче, хамӑрӑн килти ҫуртра, пахчара. Вот унтанпа 80 ҫул ытла иртнӗ. Лаптӑка пысӑклатас тесе проект хатӗрленӗ. Унпа килӗшӳллӗн 2025-мӗш ҫулта пирӗн 2000 яхӑн тонна хӑмла пуҫтарса илмелле. Малалла шутласа хурса ҫӗнӗ оборудовани те туяннӑ. Вӑл симӗс ылтӑна тасатса гранул евӗр туса тирпейлет. Ҫак предприятинче куратӑр ҫӗнӗ технологиллӗ линине. Ӑна Германинчен илсе килнӗ. Унӑн производительностӗ 1500 килограмм сехетре. Ҫулталӑкне вӑл ӗҫлесе пама пултарать 7000 тонна таран. Пирӗншӗн, конечно, вӑл питӗ хӑйне май хаклӑ та и хаклӑ укҫа енчен те анчах та мар, продукцине туса илмешкӗн лайӑх технологиллӗ лини тесе шутлатпӑр. Ҫулсерен хӑмла тата хӑмларан туса хатӗрленӗ тавара ыйтакансем нумайланса пыраҫҫӗ, теҫҫӗ Мускавран килнӗ хӑнасем. Эппин, республика экономикине тивӗҫлӗ витӗм кӳрет. Ҫынсене вара ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерет. Хӑшӗ-пӗри темшӗн хӑмларан сӑра кӑна вӗретеҫҫӗ тесе шутлать. Чӑннипе вара сӑра тума симӗс ылтӑнӑн пӗр пӗчӗк пайне кӑна усӑ кураҫҫӗ. Унсӑр пуҫне хӑмларан тутлӑ шӑршлӑ парфюм та, тӗрлӗ йышши эмел те, апат-ҫимӗҫ хутӑшӗсем те, строительствӑра усӑ куракан паха материалсем те хатӗрлеҫҫӗ. Шел пулин те, хӑмла ӳстересси пирӗн республикӑра та иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенчен пуҫласа куратпӑр ӗнтӗ чакса пынӑ. Енчен те 1990-мӗш ҫулсенче пирӗн республикӑра 3000 ытла гектар хӑмла ҫитӗнтернӗ пулсан, вӗсен плантаци лаптӑкӗ 15-мӗш ҫулта 10 хута яхӑн чакнӑ. Чӑн та, хӑмла тухӑҫлӑхӗ кӑштах ӳснине куратпӑр. Раҫҫейре хӑмла туса илессипе ҫыхӑннӑ ыйтусем тата чӑваш хӑмлин пуласлӑхӗ пирки Шупашкарти канашлура калаҫрӗҫ. Унта пирӗн корреспондент Надежда Яковлева хутшӑнчӗ. Паян Раҫҫейре усӑ куракан хӑмлан 2 процентне ҫеҫ хамӑр патра туса илеҫҫӗ. Ыттине вара 3000 ытла тонна ют ҫӗршывсенчен кӳрсе килеҫҫӗ. Ҫакна валли ҫулсерен 10 миллиард тенкӗ таран тӑкаклаҫҫӗ. Паян импортран хӑтӑлнӑ тапхӑрта ку лару-тӑрӑва тӗпрен улӑштармалла. Импорта саплаштарма 3000 гектар хӑмла лартмалла. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин ӳсен-тӑран енӗпе ӗҫлекен департаменчӗн ертӳҫи Петр Чекмарев шучӗпе, пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ Чӑваш Енре пулмалла. Паян республикӑри хуҫалӑхсенче хӑмла 250 гектар йышӑнать, 95-ӗшӗ ҫимӗҫ. шанӑҫ парать. Хӑмларан тухӑҫ иличчен вӑрах вӑхӑт иртет, сахалтан та виҫе ҫул. Унсӑр пуҫне пуҫламӑш тапхӑрӗ, юпасем лартса пахча йӗркелесси чи тӑкакли. Ҫавӑнпа та кунта патшалӑх пулӑшӑвӗсӗр ниепле те май ҫук. Паян Германире, калӑпӑр, пӗр гектар хӑмла пӑхса тӑма тенкӗ ҫине куҫарсан 950 000 уйӑраҫҫӗ. Пирӗн ҫӗршывра вара 100 000 те ҫук. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви ку тытӑма укҫа хывма хатӗррине пӗлтерет. Халӗ тӑкаксене шутламалла. Субсидисем хальхи пекех ҫӗнӗ калчасем лартма тата вӗсене пӑхса тӑма уйрӑммӑн пулӗҫ. Унсӑр пуҫне шпалерсем тума уйӑрӗҫ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, паян хӑмла пуҫтармалли комбайнсем тата ытти техникӑна туянма ытла тӑкаклӑ. Хамӑр ҫӗршывра туса кӑлармаҫҫӗ вӗсене. Ют ҫӗршыври комбайн 20-25 миллион тенке кайса ларать, лизингпа туянма ҫук. Ҫак ҫитменлӗхе те пӗтерме шантарчӗҫ. Ларӑва хутшӑнакансем ҫак ӗҫе сӑра завочӗсене хутшӑнма сӗнчӗҫ. Кашнин хӑйӗн хӑмла пахчи пулсан чӗр тавар ӑҫтан тата мӗн хакпа туянасси пирки шутламалла пулмӗ. Чӑваш Енре вырнаҫнӑ ял хуҫалӑх енӗпе ӗҫлекен наукӑпа тӗпчев институчӗ ҫулсерен 40 000 калча ӳстерме хатӗр. Ку 10 гектар плантаци лартма ҫителӗклӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев регион хӑвачӗ унти усламҫӑсем хӑватлӑ пулнинчен нумай килнине ӑнланакан ертӳҫӗ. Терӗ ӗҫлӗ Раҫҫей Президенчӗ Алексей Репик организацин юбилей вӑхӑтӗнче. Съезд ытларикун Мускавра иртрӗ. Шӗкӗр хулана пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те кайса килчӗ. Сӑмах Алена Алтухова корреспондента. Съездра экономикӑпа ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Тӗп ларӑва Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин та хутшӑнчӗ. Ӗҫлӗ Раҫҫей организаци ертӳҫи Александр Репик пӗлтернӗ тӑрӑх, регионсен инвестици рейтингне унти ӗҫлӗ лару-тӑрӑва епле йӗркелени пысӑк витӗм кӳнӗ. Субъект ертӳҫин команди вӑйлӑ пулсан ҫитӗнӳсем тӑвасси те куҫкӗрет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ытти нумай ертӳҫӗшӗн тӗслӗх тенӗ вӑл журналистсемпе калаҫнӑ май. Аса илтерер, кӑҫал Чӑваш Республики инвестици илӗртӳлӗхӗн кӑтартӑвӗпе наци рейтингӗнче Раҫҫейри 85 субъект хушшинче улттӑмӗш вырӑна тухнӑ. Эп хам умра тӗллев лартнӑ, пирӗн республикӑра предпринимательсем йӗркеллӗ ӗҫлесен, эпир влаҫ органӗсем вӗсене валли йӗркеллӗ лайӑх майсем туса парсассӑн, вӑтам укҫи пирӗн республикӑра ҫитес ҫулсенче 30 пинтен кая пулмалла мар тесе каласшӑн. Ҫак тӗллев патне эпир ҫитетпӗр предпринимательсемпе пӗрле тесе каласшӑн. Вӑл пӗрремӗш, иккӗмӗш ҫамрӑк ҫынсем валли эпир лайӑх майсем туса панӑ, малашне тата ытларах ӗҫлесе вӗсене валли тата ытларах майсем туса парасшӑн эпир. Ҫавна майӑн пӗтӗмлетсе каласшӑн, предпринимательсем пирӗн ӗҫчен, пултаруллӑ, маттур. Паянхи куна хӑйсен продукцине сутаҫҫӗ Раҫҫей ҫӗршывӗн тулаш территорийӗсене. Вӑл питӗ вӑйлӑ вӑй тесе каласшӑн. Михаил Игнатьев ӗҫлӗ Раҫҫей обществӑлла организацие саламланӑ май ку съезд бизнеспа влаҫ тытӑмӗнчи ҫынсене тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе явма май панине каларӗ. Республика тӗнчери 83 ҫӗршывпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Правительствӑн малашри тӗллевӗ – бизнеса аталанма тата та лайӑхрах майсем йӗркелесси. Ҫак кунсенче Владимир Путин президент Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Канашӗн канашлу комиссийӗн ҫӗнӗ йышне ҫирӗплетрӗ. Ку тытӑма Раҫҫейри 18 регион ертӳҫи кӗнӗ. Улттӑшӗ малтанхи комисси йышӗнче те пулнӑ. Ҫав шутра Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата Мускав мэрӗ Сергей Собянин. Асӑннӑ комисси президент умӗнче экономикӑпа социаллӑ тытӑмри чи ҫивӗч ыйтусене хускатать, вӗсене татса памалли майсене сӗнет. Пирӗн правительство йышӗнче ҫӗнӗ ҫын Михаил Игнатьев конкурентлӑ политикӑпа тарифсен патшалӑх службин ертӳҫине ҫирӗплетрӗ. Ӑна малашне Марина Кадилова ертсе пырӗ. Унччен Марина Кадилова ертӳҫӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлаканӗ пулнӑ. Аса илтеретпӗр, ведомствӑн унчченхи ертӳҫи Альбина Егорова Чӑваш Енӗн Патшалӑх Канашӗн депутатне суйланнӑ. Халӗ вӑл саккун кӑларакан влаҫ органӗн ертӳҫин ҫумӗнче тӑрӑшать. Марина Кадилова вара хальччен тарифсен службин ертӳҫин ҫумӗнче ӗҫленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑна иртнӗ виҫӗ ҫул хушшинче ӗҫе тивӗҫлӗ те яваплӑ пурнӑҫланӑшӑн мухтарӗ. Ҫавна май яваплӑ должноҫ шанса панине каларӗ. Кӑҫал республикӑри 42 шкул ачи Раҫҫей шайӗнчи олимпиадӑсен призерӗ пулса тӑнӑ. Ку кӑтартупа Чӑваш Ен Раҫҫей регионӗсен йышӗнче ҫиччӗмӗш вырӑнта. 3 миллион ҫынран сахалрах пурӑнакан субъектсем хушшинче вара тӑваттӑмӗш. Шупашкарти тӑваттӑмӗш лицей астрономипе, Ҫӗнӗ Шупашкарти 18-мӗш лицей тата Вӑрмарти шкул экологипе ӑс-тӑн тупӑшӑвӗн ҫӗнтерӳҫисене хатӗрленӗ. Тӳрех темиҫе призера ҫитӗнтернӗ шкулсем те пур. Ҫак ҫӗнтерӳҫӗсем шкулсен ҫӗршыври чи лайӑх 500 пӗлӳ ҫурчӗн йышне кӗме май панӑ. Аса илтеретӗп, кӑҫал ҫак рейтингра республикӑри тӑхӑр шкул. Унсӑр пуҫне тепӗр сакӑр шкул. Ялсенчи чи лайӑх шкулсен йышӗнче. Олимпиада ҫӗнтерӳҫӗсене мӗнле хатӗрлемелле тата пӗлӳ ҫурчӗсен рейтингне лекес тесен мӗн тумалла? Ыйту хуравне шыраса Надежда Яковлева корреспондентпа Олег Якимов оператор Вӑрнар тӑрӑхне ҫитсе килчӗҫ. Рейтинга Раҫҫейри 39 000 ытла шкул хутшӑннӑ. Тӑваттӑмӗш тата тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑнхи экзамен кӑтартӑвӗсене шута илнӗ хыҫҫӑн пӗлӳ ҫуртӗнче олимпиада ҫӗнтерӳҫисем пуррине пӑхнӑ. Кун хыҫҫӑн рейтингра 6000 пӗлӳ ҫурчӗ юлнӑ. Вӑрнарти иккӗмӗш шкулта вӗренекен Настя Ильина республикӑри вырӑс чӗлхин олимпиадинче пӗрремӗш пулнӑ. Вырӑс чӗлхине юратакан ачасемпе урок хыҫҫӑн кружоксенче ӗҫлетпӗр. Пиллӗкмӗш класра ҫынсем вырӑс чӗлхипе мӗнле усӑ курнине сӑнатпӑр. Тӗрӗс калаҫнине, магазинсенчи этикеткӑри сӑмахсем тӗрӗс ҫырнине пӑхатпӑр. Халӗ Настя шкултан тухса кайнӑ ӗнтӗ, апла пулин те ӑна хатӗрленӗ Елена Горбунова шучӗпе шанӑҫ паракан ачасем татах пур. Вӗсенчен пӗри – Настя Ермошкина. Вӑл вырӑс, чӑваш тата акӑлчан чӗлхисемпе республика олимпиадисене хутшӑннӑ. Мана ҫак олимпиадӑсене ҫӗнтерме хамӑн тӑрӑшулӑх пулӑшать. Тата эпӗ тӗрлӗ интереслӗ кӗнекесем вулатӑп, учительсемпе калаҫатӑп. Хамӑр тавралӑхри ватӑсемпе калаҫса хама валли чи кирлисене тӗплесе хӑварасшӑн. Ватӑсен сӑмахӗсене, каларӑшсене, халапсене итлеме юрататӑп. Учительсен тӗллевӗ атьсене хӑйсен кашни урокра хӑйсен темине вӗҫне ҫитерсе ӑнлантарса вӗсем атьсемшӗн ӗҫленине пултарать. Ҫав тӗш ачасен результачӗсемшӗн ӗҫлени. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе рейтинга кӗнӗ шкулсене пӗрер миллион тенкӗ преми парса хавхалантарӗҫ. Вӑрнарти иккӗмӗш шкул ку укҫа-тенкӗпе вӗрентӳ хатӗрӗсем илме палӑртать. Вӑл шутра лабораторисене пуянлатасшӑн, спорт-инвентарь туянасшӑн, хушма пӗлӳ занятийӗсем ирттермелли пурлӑха пуянлатасшӑн. Сӑмах май, урок хыҫҫӑнхи заняти те вӗрентӳ программин пӗр пайӗ теҫҫӗ кунта. Пӗрисем спортзалта сывлӑхне ҫирӗплетнӗ хушӑра теприсем акӑ роботсем пуҫтараҫҫӗ. Вова Никифоровпа Саша Сапожников эрнене икӗ кун килеҫҫӗ занятие. Мантис робот вӗсен чи ӑнӑҫлӑ ӗҫӗ. Унпа конкурссене те хутшӑннӑ. Рейтинга ирттерекенсем вӑл шутра Вӗрентӳ министерстви тата математика пӗлӗвӗн Мускаври центрӗ халиччен шкулта мӗнле пӗлӳ панине ҫеҫ шута илнӗ. Малашне вара вӗсем социаллӑ енсене те хак парасшӑн. Вӑл шутра ачана аталанӑвӗ, волонтерсен юхӑмне хутшӑнни. Ҫак енсене мӗне кура хак панине никам та пӗлмест. Сӑмах май, рейтинга мӗнпур шкул хутшӑнать, вӗсен нимӗнле документсем те ярса памалла мар. Хӑйсене мӗне кура хакланине шкул ертӳҫисем маларах пӗлмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тупӑшӑва хатӗрленме ҫук. Ача-пӑчана ӑс-тӑн парас тата вӗрентӳ ӗҫӗ-хӗлӗнчи хӑш-пӗр ыйтусем пирки эпир ҫак кунсенче Чӑваш Республикин вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министрӗпе Юрий Николаевич Исаевпа сӳтсе яврӑмӑр. Пирӗн тӗлпулу ҫӗнӗ министрӑн ӗҫ пӳлӗмӗнче пулса иртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫак кунсенче вӗрентӳ ӗҫне лайӑхлатас тесе харӑсах темиҫе указ алӑ пусса ҫирӗплетрӗ. Пӗринпе вӑл лайӑх ӗҫлекен шкулсене хушма укҫа-тенкӗ парассине палӑртрӗ, тепринпе вара ҫамрӑксене патриотла воспитание парас тӗлӗшпе ҫӗнӗ утӑмсем тума хушсах каларӗ. Эсир ҫак документсене мӗнлерех йышӑнтӑр тата мӗнлерех ӗҫе кӗрсе пырӗҫ-ши вӗсем? Калӑпӑр сӑмахран, Россия Федерацийӗнче ҫак эффективлӑ ӗҫлекен шкулсене палӑртас енпе те икӗ рейтинг пур. Пӗрремӗш рейтинг вӑл хула, пӗтӗмӗшле хула шкулӗсен рейтингӗ тейӗпӗр. Тепри вӑл ялсенче ӗҫлекен шкулсен ҫитӗнӳсене палӑртакан рейтинг. Калӑпӑр, ну, топ 500 тетпӗр, топ 200. Топ 500 пӗтӗмӗшле Россия Федерацинчи пӗтӗмӗшле шкулсен рейтингне палӑртать. Топ 200 вӑл, калӑпӑр, ялта ӗҫлекен шкулсен рейтингне палӑртать. Каласа хӑвармалла, пӗтӗмӗшле илсен питӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ шкулта, ялта ӗҫлекен шкулсем те, хулара ӗҫлекен шкулсем те. Пӗтӗмӗшле, вот калӑпӑр, Урмар шкулӗ, Вӑрмар шкулӗ, Вӑрмар шкулӗ вӑл ҫак 500 топ 500-те те, топ 200-те те ҫак рейтингра тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнчӗ. Вӑл япӑх ӗҫленине пӗлтермест. Ҫак мерӑсене, ҫак сӑмах тӗрлӗ-тӗрлӗ калӑпӑр пулӑшас текен меслетсене Михаил Васильевич кӑҫал хӑйӗн указӗпе палӑртса хӑварчӗ. Эсир ӑна пӗлетӗр, нумаях пулмасть кӑна иртнӗ эрнере ҫак рейтингсенче шкулсем шкулсен ҫитӗнӗвне кура, республика шкулӗсен ҫитӗнӗвне кура вӗсене кашни шкула. Пӗршер миллион пама указ кӑларчӗ. Ман шутпа питӗ хӑватлӑ указ пулчӗ, мӗншӗн тесен ку ӗнтӗ мӗне пӗлтерет? Пӗрремӗшӗ вӑл тивӗҫлисене вӑл хӑйне манер награда пулать. Кам ҫак рейтингри вырӑнсене йышӑнайман, вӗсемшӗн вӑл хӑйне манерлӗ ҫак инҫетри мӗн пулса тӑрать? Ну, маяк тесе тӑратпӑр. Тӗллев. Тӗллев. Ӑҫта, мӗнле меслетпе аталанса ҫакӑн пек миллион илме пултарма пулнине палӑртса тӑрать. Юрий Николаевич, ҫапах та ҫак пӗр миллион тенкӗ укҫана шкулсем еплерех усӑ курӗҫ-ши? Хӑвӑр енчен эсир тен сӗнӳсем паратӑр вӗсене? Учительсене, вӗрентекенсене хавхалантармашкӑн е шкулсене вӑйлӑрах, пуянрах тумашкӑн тӗрлӗ вӗрентӳ пособийӗсем, оборудовани туянӗҫ? Указӗ питӗ ӑслӑ указ. Мӗншӗн тесен пӗрремӗш пӗр миллионне вӑл, калӑпӑр, унта педагогсене преми пама шантарать. Ҫав вӑхӑтрах муниципалитет пуҫлӑхӗсене, район пуҫлӑхӗсене тата хула пуҫлӑхӗсене унта сӗнсе калани пур. Вӗсене каланӑ, вот ҫак пуҫлӑхсене, муниципалитет пуҫлӑхӗсене май таран эсир тархасшӑн, хисеплӗ район тата хула пуҫлӑхӗсем, ҫак шкулсене ҫак тӗрлӗ-тӗрлӗ оборудовани илсе пулӑшма тӑрӑшӑр тени, тени ҫем пек сӗнни пур. Ну, эсир пӗлетӗр, ҫӳлерех тӑракан власть мӗнле сӗнсе калать, вӑл ӗнтӗ вӑл сӑмахра аяларах тӑракан власть валли вӑл хӑйне манерли чӑнахах та пурнӑҫламалла тенине пӗлтерекен вӑл сӗнӳ. Республикӑри ялти шкулсене хуларисемпе пӗр шайра, ҫӳллӗ шайра тӑвас тесе тахҫанах калаҫатпӑр-ха эпир. Халь вара нумай пулмасть пирӗн республикӑра Раҫҫейри ял шкулӗсен съезчӗ иртсе кайрӗ. Мӗнлерех ҫӗнӗ утӑмсем, шухӑшсем палӑртать-ши вӗрентӳ отраслӗ ҫак съезд хыҫҫӑн? Ҫакна каласа хӑвармалла. Паллах, вӑл ҫак уйрӑмлӑхсем пулнӑ та пулаҫҫӗ те. Хула шкулӗсемпе ял шкулӗсем хушшинчи уйрӑмлӑхсем тата проблематики тата йывӑрлӑхӗсем, ҫитӗнӳсем вӗсем тӗрлӗ шайра тӑраҫҫӗ. Ҫак ӑнлава, паллах, ҫак территорисем, территорисен ыйтӑвӗсем пулнӑ пирки, тӗрлӗ ыйтусем пулнӑ пирки. Сӑмахран, хулара пӗр ыйту тӑрать. Ял аталантарас текен ыйту пачах урӑхла вӑл калӑпӑр ҫулпа каять. Ҫавӑнпа та, паллах, шкулсенче те ҫавӑн пек ыйтусем тӑраҫҫӗ. Вӗсем нихҫан та пӗрлешеймеҫҫӗ, вӗсем нихҫан та пӗр картлашка ҫине тӑраймаҫҫӗ. Анчах та вӗсем пӗри айван та тепри вӑйлӑ тенине пӗлтермест. Вӗсем вӗсене урӑх системӑпа виҫсе вӗсен ҫак ҫитӗнӗвӗсене те урӑх системӑпа палӑртмалла. Ялсенчи шкулсене лайӑхлатас, аталантарас тесе тата икӗ программа ӗҫлет. Пӗрремӗш программа вӑл спортзалсене ремонт тӑвас программа кӑҫал тепӗр ҫул пӗтерӗпӗр. Ялти шкулсем пирки, конкретно ялти. Тата унсӑр пуҫне вот калӑпӑр, нумай шкулта, кивӗрех шкулсенче ӑшӑ туалетсем пулман. хамӑр ял шкулӗсенче. Тепӗр ҫул ҫак проблемӑна эпир татса паратпӑр. Тепӗр ҫул эпир пӗтӗм ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен тата ӑнӑҫлӑ ӗҫлемен шкулсенче те ӑшӑ туалетсем туса пӗтеретпӗр. Ҫак программа, ман шутпа, ачасем валли ӗнтӗ вӑл тӗрлӗ лайӑх условисем туса парать. Юрий Николаевич, паллах, шкулсене укҫа-тенкӗпе тивӗҫтерни, тӗрлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтерни вӑл лайӑх япала-ха. Ҫапах та Шкулсенче вӗт-ха пӗрремӗш вырӑнта вӑл вӗрентекен. Паян кун ҫӗнӗ вӑхӑтра, ҫӗнӗ саманара шкулсенче ҫӗнӗлле шухӑшлакан, ҫӗнӗлле ӗҫлеме пултаракан ҫамрӑксем ҫителӗклӗ-ши? Тата вӗсене шкулсене явӑҫтарас, шкулсене ярас тесе, уйрӑмах ялти шкулсене ярас тесе хӑвӑр енчен мӗнле ӗҫсем тума палӑртнӑ? Ну, каласа хӑвармалла, пирӗн енчен те вӑтам Педагогӑн вӑтам ҫулӗ вӑл 48 ҫулпа танлашать. Кунта ҫав вӑхӑтра опычӗ те пур, унта вот калӑпӑр пенсине ҫывхаракан вӑхӑчӗ те ҫитсе пынине палӑртакан самант та пур. Ҫавӑнпа та пирӗн хамӑрӑн тӗллевӗн те халӗ пӗр шутласа илтӗмӗр те тепӗр ҫул валли концепци хатӗрлетпӗр. Хамӑрӑн ҫамрӑксене педагогика ҫулӗ ҫине тӑратакан тата вӗсене педагог пулма хатӗрлес специальноҫсене лайӑхлатас ӗҫе тата вӑйлӑлатас шухӑшпа эпир ҫак концепци хатӗрлетпӗр те тепӗр ҫул валли ӑна ӗҫе яратпӑр. Паллах, нумайрах тата хӑвӑртрах ҫамрӑксене хамӑр ял шкулӗсене илсе килес килет ман. Анчах та кун валли вот хамӑрӑн кӑмӑл пулнипе ҫеҫ мар, тӗрлӗ-тӗрлӗ хамӑр енчен. система тумалла пулать. Калӑпӑр, вӗсене мотиваци е, сӑмахран, вӗсене ӑнтӑлу тумалӑх ӗмӗт паракан пирӗн ӗҫсем тумалла пулать. Ун валли эпир, эпир хатӗрленсе пыратпӑр. Паллах, халӗ те ҫакӑн пек мӗнсем пур, ҫакӑн пек ҫӑмӑллӑх паракан меслетсем пур. Ҫапла. Ҫав вӑхӑтрах тата лайӑхлатас шухӑшпа эпир ӗҫлетпӗр. Мӗн тума пулать тата, чтобы пирӗн хамӑрӑн ҫамрӑк педагогсем, вот сӑмахран, кӑҫал вӗренсе пӗтернӗ е пӗлтӗр вӗренсе пӗтернӗ ҫамрӑк учительсем ялта савӑнса ӗҫлеччӗр тесе тата ҫитӗнӳ тума тӑрӑшчӑр тесе. Сӑмах май каласан, Вӗрентӳ министерстви шкулсене кӑна мар, ача сачӗсен ӗҫ-хӗлне те йӗркелесе пырать. Садикре паян мӗн ҫитерчӗҫ? Чылай чухне аслисем пепкине килне илсе кайнӑ чухне ҫак ыйтӑва параҫҫӗ. Анастасия Алангина корреспондент Шупашкарти 116-мӗш ача пахчине ҫӳрекенсен ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле шӑпӑрлансен апатне тутанса пӑхма пултарчӗ. Мӗн ҫитерессине садикре 10 кун малтан палӑртса хураҫҫӗ. Ку ӗҫе садик ертӳҫи те, поварсем те, ашшӗ-амӑшӗ те хутшӑнать. Ку йӗркене пӗлтӗр йышӑннӑ. Улма-ҫырлана, пахча ҫимӗҫе пӗр кун маларах туянаҫҫӗ. Эрнере икӗ хут пулӑ тата какай илсе килеҫҫӗ. Акӑ паян ӗне какайӗпе пӗвӗр кӳрсе килчӗҫ. Кунта ҫитиччен вӑл тӗплӗ тӗрӗслев тухнӑ. Эпир администраци, шкул администраципе соглашение туни, заключать тунипе уйӑхра пӗрре тухса ҫӳретпӗр шкулсене тата детский садсене ӗнтӗ. Эпир пищеблокра кладовойӗнче пӑхатпӑр ӗнтӗ вӗсен условия хранения тунине, товарное соседство тата ветеринарный документсене пӑхатпӑр. Кун каҫа пӗҫернӗ апата ҫӗршер грамм уйӑрса илеҫҫӗ. Апат тӗслӗхӗсене икӗ талӑк холодильникра тытаҫҫӗ. Ачасем апат ҫисе чирленӗ тӗслӗхсем кунта пулман, палӑртать тӗп повар. Паян пирӗн кӑнтӑрлахи апачӗ салат, хӗрлӗ кӑшман салачӗ, купӑста яшки, шаркку и лимон напитокӗ. Рационра пирӗн питӗ нумай илсе килеҫҫӗ, какай илсе килеҫҫӗ, фруктӑсем илсе килеҫҫӗ, пулӑ, кӗрпесем питӗ аван. Лавккари тавар хакланать пулсан ача сачӗсенче апат хакӗ икӗ ҫул улшӑнман. Кунӗпе тӑватӑ хут ҫинӗшӗн 91 тенкӗ те 15 пус тӳлемелле. Мана пӗтӗмпе тивӗҫтерет. Мӗншӗн тесен ман эпӗ пӗрремӗш хам питӗ тирпейлӗ пулнипе, наверное, пӗрмаях пӑхатӑп урайсене. Питӗм чӗтрет, питӗ тап-таса. Ман хӗрача питӗ ирхине кашни кунах ыйтать, мӗн ҫитереҫҫӗ паян садикре. Мӗншӗн тесен вӑл пӗтӗм апата ҫиме юратмасть. Унӑн аллерги пур. Паянхи кун ӑна эпӗ килӗшет тесе шутлатӑп обед, потому что вӑл купӑста яшки питӗ юратать тата жаркое. Жаркое пӗрмаях ыйтать килте. Анне мана садикри пек пӗҫерсе пар-ха. Ачасем мӗн ҫинине ашшӗ-амӑшӗ кулленех хак пама пултарать. Тӗрӗслевсем хыҫҫӑн апатлану йӗркине хӑйсен кӑмӑлӗпе ҫӗнӗ ҫимӗҫсем те кӗртме пултараҫҫӗ. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене тупсан вара чылай чухне ҫитменлӗхсене вырӑнтах татса параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Спиридонов. Апат-ҫимӗҫ пирки ахальтен аса илмерӗмӗр эпир. Ҫак эрнере тӗрӗсрех каласан юпа уйӑхӗн 20-мӗшӗнче Пӗтӗм тӗнчери поварсен кунӗ пулчӗ. Пурнӑҫра кашниех епле те пулин майпа ҫак профессипе паллах ҫыхӑннӑ. Ӳссен эсӗ кам пулан? Ҫак ыйтӑва Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫитӗннӗ Александр Ванерке тантӑшӗсенчен яланах расна хуравланӑ. Ытти арҫын ача пек вӑл космоса вӗҫме танка е самолета ларса ҫак тимӗр утсене парӑнтарма ӗмӗтленмен. Унӑн апат пӗҫерес килнӗ. Ҫамрӑкӑн тӗлӗнмелле шӑпи ҫинчен Ҫамрӑксен хаҫатӗнче Верка Эверкки ҫырнӑ статьяра тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ. Мускаври аслӑ шкулта металлурга вӗреннӗ каччӑ мӗнле майпа повар пулса тӑнӑ-ха? Юпа уйӑхӗн 20-мӗшӗнче тухнӑ кӑларӑмра вуласа пӗлме пултаратӑр. Чӑваш чӗлхин 17 томлӑ словарӗн авторне, тӑван чӗлхе пӗлӗвӗн ӑслӑлӑх никӗсне хывнӑ Николай Иванович Ашмарина халалласа паян Чӑваш патшалӑх университетӗнче черетлӗ вуннӑмӗш хут Ашмарин вулавӗ иртрӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнчи вырӑспа чӑваш тата журналистика факультетӗнче Ашмарин вулавӗсене ирттересси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Ӑна икӗ ҫулта пӗрре йӗркелеҫҫӗ. Шайӗ сумлӑ, пӗтӗм Раҫҫейри кӑна мар, юлашки вӑхӑтра тата тӗнчери ӑслӑлӑхпа ӗҫлӗх конференцийӗ пулса тӑчӗ вӑл. Ашмарин ячӗ чӑваш тӗнчишӗн кӑна мар, ытти халӑхсемшӗн те пӗлтерӗшлӗ. Вӑл пире, чӑвашсене, хамӑр сӑмахлӑха, чӗлхене юратма, хисеплеме вӗрентет. Хамӑр хисеплемесессӗн, енчен вырӑссем юратаҫҫӗ пирӗн чӗлхене. Хамӑр юратмастпӑр мӗнле пулав. Вот ҫав енсен те Ашмарӑн тӗслӗх вӑл тӗлӗнсе каймалла. Тата вӑл тӗнчипе мал паян та вилнӗ ӗнтӗ миҫе ҫул. Паян та вӑл тӗнчипе паллӑ ун ячӗ. Вӑл питӗ нумай чӗлхе пӗлнӗ. Конференцие республика Раҫҫей тулашӗнчи ӑсчахсем хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫалхине Японири Токио университечӗн профессорӗ Синджиро Казама, Венгрири Будапешт университечӗн соискателӗ Мелинда Такач видеоҫыхӑнӑва тухрӗҫ. Унсӑр пуҫне ятарлӑ секцисене Турци, Испани ҫӗршывӗн, Раҫҫейри Саранск, Ӗпхӳ, Стерлитамак, Ижевск, Хусан, Йошкар-Ола, Чита, Иваново хулисен специалисчӗсем килсе ҫитнӗ. Кашнийӗнех каламалли нумай. Эпӗ хӑй вӑхӑтӗнче Петр Петрович Хусанкайпа курса калаҫнӑ. Ҫавӑн чухне калать, а пӗлетӗн, тет Виталий, ман тет Ашмарин словарӗ сӗтел ҫинче пӗр вӗҫӗмсӗр выртать. Эп а мӗн туса выртаҫ? А эп кашни кун тет ҫавна вулатӑп та вӑй илетӗп. Асӑрха, вӑй илет. Вӑй илесси вӑл мӗнпе чӑвашӑн питӗ вӑйлӑ мӗнпе асамлӑ япаласемпе ҫыхӑннӑ. Апла пулсан ҫавна шутлать. Мӗне Ашмарин словарӗ вӑл асамлӑ ӗҫ. Пӗрлехи лару хыҫҫӑн конференцие килнисем секцисемпе ҫум секцисене пайланса ӗҫлерӗҫ. Студентсемпе шкул ачисен доклад хыпарне итлеме ятарлӑ секци те йӗркеленӗ. Кӑсӑкли, усӑлли, чуна пӑлхатмалли чылай. Чи ӑнӑҫлӑ ӗҫсене Ашмарин вулавӗсем ӑслӑлӑх статйисен пуххинче пичетлӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алена Алтухова, Алексей Апанаев. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ хӑйӗн 99-мӗш сезонӗнче куракансене мюзиклпа савӑнтарать. Владислав Николаев ҫырнӑ «Пихампар чунӗ манра» ятлӑ вӑл. Спектакле Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗпе лартнӑ. Тӗлӗнмелле постановка, ҫынсемпе чӗрчунсен хирӗҫтӑрӑвӗ. Нумай юрӑ тата ташӑ, илемлӗ тумтир. Кӗҫнерникун юпа уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче ӑна кашниех курса хаклама пултарчӗ. Театрӑн тӗп режиссерӗ Валерий Яковлев мюзикл жанрӗпе унччен те ӗҫленӗ. Ҫапах та вӑл чӑваш театрӗнче ытлах сарӑлман. Мюзикл тетпӗр ӗнтӗ, ҫӗнӗ жанр. Ну, тӗнче театрӗнче ҫӗнӗ мар-ха ӗнтӗ. Эп хам та Америкӑра пулнӑскер, Нью-Йоркра, Бродвейра ҫак мюзикл жанрӗпе курнӑ спектакль Гранд Отель Уэберӗн мюзиклӗ. Пирӗн ҫӗршывра вӑл анлӑ сарӑлнӑ, Шупашкарта халь ҫуралать ҫеҫ-ха вӑл. Куракан умне икӗ йӑх хирӗҫтӑрӑвӗ тухса тӑрать. Сунарҫӑсемпе чӗрчунсем пурнӑҫшӑн кӗрешеҫҫӗ. Ҫынсен ӗмӗрхи хаклӑхӗсем, туслӑхпа юрату тата шанчӑклӑх малти вырӑна тухаҫҫӗ. Мюзикл вӑл ытти драма спектаклӗсенчен пӑртак хӑйӗн жанрӗпе уйрӑлса тӑрать. Унта юрӑ, ташӑ, калаҫу веҫ пӗрле ҫакӑн пек пуҫтарӑнса, мӗнле каламалла, пӗр чӑмӑра чӑмӑртанса сцена ҫине тухать-ҫке. Ҫавӑнпа та ҫак ҫутӑ сасӑ аппаратури ҫӳллӗ шайра пулни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Питӗ тӗлӗнсе каймалла хитре илемлӗ музыка. Юрий Павлович Григорьев пирӗн паллӑ композитор ҫырса хатӗрленӗ. Вот эпӗ хам репетицисенче пулса курнӑ май каласшӑн пурне те куракансене чӑннипех те ну, чуна пырса тивекен илемлӗ хитре кӗвӗ. Артистсен пултарулӑхӗ те ҫӳллӗ шайра теҫҫӗ спектакле хатӗрлекенсем. Ҫавӑнпа та 100 хутчен илтиччен пӗрре кайса курни лайӑхрах. Ҫак эрнере республикӑра иккӗмӗш хут ял кинофестивалӗ иртрӗ. Ӑна йӗркелекенӗ Чӑваш Республикин электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗ. Фестивале ирттерме пилӗк лапам суйласа илнӗ. Вӗсенчен пӗринче Шупашкар районӗнчи Пархикасси ялӗнче пирӗн корреспондент Татьяна Раевская пулса курчӗ. Кирилл Мочалов Ҫӗньял шкулӗнче тӑххӑрмӗш класра вӗренет. Кинофестивале юлташӗсемпе пӗрле килнӗ. Халиччен пысӑк экран ҫинче кинофильмсем Шупашкарта ҫеҫ пӑхсаччӗ тет вӑл. Паян вара ялти клубрах кино кӑтартни тӗлӗнтернӗ ӑна. Пире кунта паян Карлсон пирки кино кӑтартрӗҫ. Кун пирки кӗнеке вуласаччӗ. Халӗ вара ун пирки кино пӑхрӑм. Мана паянхи кинофестиваль килӗшрӗ. Кун пек киносене малалла кӑтартсан питӗ лайӑх пулатчӗ. Ятарлӑ киномобиль пуртан архив фондӗнче упранакан илемлӗ фильмсене халӗ республикӑн пур кӗтесӗнче те кӑтартма пулать. Картина пахалӑхӗ те, сасси те кинотеатртисенчен пӗрре те кая мар. Архив ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ялсенче пурӑнакансем кино курма тулли кӑмӑлпа ҫӳреҫҫӗ. Кӑҫал ытларах хамӑр наци фильмсене кӑтартасшӑн. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ Раҫҫей шайӗнче ӳкернӗ киносене те. Мӗншӗн тесен калас пулать, ялта хальхи вӑхӑтра пысӑк экран ҫинче чӑнахах та киносем ачасем сахал кураҫҫӗ ҫамрӑксем. Пирӗн патӑрта паян чӑнах та питӗ пысӑк уяв. Эпир ӑна тахҫантанпах кӗтнӗ. Кино ҫулӗ пуҫланнӑранпах паян ӗнтӗ пӗтӗм халӑхшӑн, ача шкулти ачасемшӗн, Ҫӗньял Покровски шкул ачисемшӗн питӗ пысӑк уяв. Пирӗн пата Шупашкартан кино кӑтартма килнӗ. Кунта ӗнтӗ ачасем кӑна мар, аслӑраххисем те кӗчӗҫ кинона. Вӗсене те питӗ интереслӗ, ҫамрӑклӑха аса илетпӗр теҫҫӗ. Паянхи кун савӑнса ачасем мӗнле савӑнса пӑхаҫҫӗ. Вӗсем кунта ялта Ит-ха хуларан аякра мар пулсассӑн та пурте илсе каймаҫҫӗ. Ачасем мӗнле савӑнса ахӑлтатса кулаҫҫӗ. Питӗ савӑннӑ эп хам та ҫак фестивале пирӗн ялта, пирӗн клубра тунӑшӑн. Сире тем пек пысӑк тавтапуҫ. Ял кинофестивалӗн программи пуян та кӑсӑклӑ. Кашни лапамрах икӗ фильм кӑтартаҫҫӗ. Фестиваль программинче пурӗ 10 фильм. Вӗсен йышӗнче совет саманинче, Раҫҫейре тата Чӑваш Енре ӳкернисем те пур. Кино уявӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗнче Егор Шилов тата А зори здесь тихие илемлӗ кинофильмсемпе вӗҫленӗ. Иртсе пыракан эрнере пирӗн телерадиокомпанишӗн те пысӑк пулӑм пулчӗ. Наци телевиденийӗ йӗркеленӗренпе 5 ҫул ҫитрӗ. Ҫак вӑхӑтра эфира республикӑпа ҫӗршыв пурнӑҫӗ ҫинчен каласа тата кӑтартса паракан вун-вун кӑсӑклӑ кӑларӑм тухрӗ. Уяв саламӗпе пирӗн пата патшалӑх ҫыннисем, тӗрлӗ организаци ертӳҫисем, хаҫат-журналти, телерадиокомпанисенчи ӗҫтешсем тата, паллах, пирӗн куракансем килсе кайрӗҫ. 5 ҫул, паллах, пысӑк хисеп мар. Анчах ҫак вӑхӑтра эпир общество пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ кашни структурӑпах тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Телекуракана Чӑваш Ен пурнӑҫӗпе тӗплӗн паллаштарма пӗрре мар пысӑк уявсемпе спорт ӑмӑртӑвӗсенчен тӳрӗ эфира тухрӑмӑр. Ҫак ҫул хушшинче наци телевиденийӗ чӑнах та пирӗн театра, ҫамрӑксен театрне нумай пулӑшу парса пычӗ. Вӑл, паллах, пирӗн спектакльсене ҫырса эфира кӑларчӗ. Унтан тата ҫак реклама тӗлӗшӗпе эпир сирӗнпе тачӑ ҫыхӑнса тӑратпӑр. Ҫавӑнпа та манӑн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Ӑнӑҫу сунас килет, нумай-нумай куракан. Хальхи вӑхӑтра наци телевиденине кабель урлӑ республикӑра пурӑнакан пӗр миллион ҫынна яхӑн курма пултарать. Республика тулашӗнчисем вара кӑларӑмсене интернетра онлайн мелӗпе пӑхаҫҫӗ. Ялсенче ҫыхӑну хӑвӑртлӑхӗ япӑхрах пулнӑ пирки халӗ патшалӑх программипе пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет кӗртеҫҫӗ. Малашне пире куракансен йышӗ татах та ӳсӗ. Чӑваш ҫемйисем, чӑваш ҫыннисем пурте вӗсем вӗт-ха чӑвашла передачӑсем курасшӑн. Чӑваш передачисене, чӑваш фильмӗсене, чӑваш спектаклӗсене. Ӑна курмалла чӑваш ҫыннисем, чӑваш халӑхӗн курмалла. Ҫавӑнпа та малашлӑхӗ пысӑк наци телевиденийӗн. Суйлав иртет-и, ҫӗнӗ производство уҫӑлать-и, вӗренӳ ҫулӗ пуҫланать-и. Влаҫ органӗсенче е предприятире тӑрӑшакансем, тухтӑрсем, вӗрентекенсем, артистсем – пурте вӗсем халӑх ырлӑхӗшӗн ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки вӗсен вӑхӑтра пӗлтерсе тӑмалла. Ку ӗҫре вара массӑллӑ информаци хатӗрӗсем – пӗрремӗш юлташсем. Нумай ҫынсене, конечно, паллах, пенси ыйтӑвӗсем те интереслентереҫҫӗ. Ҫак енӗпе эсир пире пулӑшса пыратӑр. Нумай ҫӗнӗлӗхсем ҫинчен хӑй вӑхӑтӗнче халӑха кӑтартса паратӑр. Ман сӗнес килет, сирӗн ҫитӗнӳсем аталанса пыччӑр. Сирӗн журналистсем ҫӗнӗлӗхсене хӑй вӑхӑтӗнче кӗртсе, йӗркелесе пыччӑр. Нумай ырӑ салам йышӑнтӑмӑр эпир ҫак эрнере, ҫавӑнпа та пурне те тав тӑватпӑр. Уйрӑмах сире, телекуравҫӑсем. Малашне те пуян сюжетсемпе, ҫӗнӗ передачӑсемпе савӑнтарма тӑрӑшӑпӑр сире. Ятарласа эрне кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Адушкин. Эпир вара паянхи кӑларӑма ҫакӑнпа вӗҫлетпӗр. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.